Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30 masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mambee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kwasya Ruto nĩwe ũkũtongoesya ene nthĩ kũtekwa nyara, mũyumbe Mutuse ayasya Gachagua na anyanyae tamo me kwĩ kũu. Maovisa ma volisi Ilovi kũnyaĩĩkya ene nthĩ ala mekũatĩanĩa mailena na Akenya maitekwa nyara, Mombasa mayĩkĩa atatũ mbĩnĩ. Mũsyĩ ũmwe Ng'eng'eta Mũmbũnĩ North kũĩa aki ĩtina wa mwana woo atiwa nĩ thayũ atonywa singano wa nzanzo. Na mĩatĩanĩo ya mũika wa Gen Z kũete mawalyũku kauta nthĩnĩ wa silikalĩ nĩ livoti yĩ mwanya maũndũ ala maneekĩkie mwakanĩ wa 2024. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndindolo kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Na twambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta ũsumbĩ wa William Ruto mwakanĩ ũũ wa 2024 wĩ w'oka ũtonya kũvw'anana na ũla waĩ wa president na dictator mũnene kũya nthĩ ya Germany, Adolf Hitler. Aiweta President William Ruto aendee kũtongoesya ene nthĩ kwa kĩthũi na ũvathũkanu na mawalany'o ma kĩ-katiba. Kalonzo nthĩnĩ wa ũneeni wake wa mũthya kwa ene nthĩ wa mwaka ũũ 2025, nĩwalũlũmĩlĩlya President William Ruto nĩwe kamanda wa kĩkosi kya mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe iiteka nyara ene nthĩ, vala wakũlya amũika onthe ala oyu me mokonĩ ma kĩkosi kĩĩ malekw'e na mĩtũkĩ. Benjamin Mwake na maũvoo. Kalonzo nthĩnĩ wa ũneeni wake wa mũthya wa mwaka ũũ wa 2024, nĩwalũmĩlĩlya wĩ mwaka mũthũku wa kĩĩo na kwonza kwa demokrasia na maũthasyo ma ene nthĩ. Aiweta mwambĩĩo wa President William Ruto wa kũmba ũtee katiba yaĩ ĩvindanĩ ya kĩuutani kya maandamano ma mũika wa Gen Z mweinĩ wa thanthatũ, vala weekĩie makoti ma asumbĩ athũku ta Hitler kĩlelonĩ kya kũteka nyara, kũaa na kũvindĩthya onthe ala me na ĩvango ya kũleana na ũsumbĩ wake. 2024 will be remembered as a very difficult and painful season. The year, and in particular June 25th, will also be recognized as a year young Kenyans impeached parliament and brought to life the articles of the Constitution of the Republic of Kenya. How did this so-called Kenya Kwanza government respond to their cries? They clobbered our Gen Zs and millennials with open abandon. They unleashed torrents of tear gas canisters into unarmed crowds of peaceful protesters. Shockingly, they fired indiscriminately live bullets into the crowd of non-violent demonstrators, killing one too many of our law-abiding youth and injuring far too many. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ na kĩla Kalonzo e mũamba na mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee, Jeremiah Kioni, ayumbe Robert Mbũĩ wa Kathiani, Stephen Mutinda Mule wa Matũngũlũ, o ũndũ ũmwe na maseneta ena Ũkĩo wa Mbua wa Kitui, Dan Manzo wa Makueni, katĩ wa ateti angĩ kĩvathũkany'o. Kalonzo nĩwathana kũalyũla vyũ sula ya ũlei na kwĩkĩa vinya ũvinzani mwaka ũũ mweũ ũkĩte. We have to agree as a people that we must call everybody responsible to account. We must hold them accountable, led by William Ruto and all the other independent constitution commissions that were put or provided for in our constitution for purposes of ensuring that an executive never gets this excessive. They have perhaps also been abducted, and for that reason, Kenyans, while we will be standing with them, are alone when it comes to matters of constitutional protection. 2025 will not follow a similar path. We will not allow it. As a people's loyal opposition for now, we will lead in mobilizing of all progressive and democratic entities in the country to resist the Ruto autocracy. Kenya Kwanza regime must respect the Constitution of the Republic of Kenya or vacate office if they are unable to comply. The new year, 2025, will be different. This is our promise to Kenyans and to you, Mr. President William Ruto. Na nĩ kũkonya kwongeleka kwa syĩko sya amũika kũtekwa nyara na kwa matakoneka ĩngĩ, na ila syĩkinyĩie mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya Kĩsimisi, vala yu Kalonzo wamwilĩĩla ĩoki President William Ruto. Eweta kĩkosi kĩla kĩthĩĩtwe kĩitwaĩĩsya syĩko ii kĩsĩkĩe nesa vyũ nĩ President William Ruto. This terrible practice of abduction by hooded brutes is reminiscent of the dreaded Adolf Hitler's Nazi militias. Up to date, and given that none of these balaclava-wearing gangsters captured clearly on CCTV have been arrested, there can only be one conclusion. They received the instructions directly from State House Nairobi. Let us not pretend about this. What is clear, no matter the type of whitewashing, chest thumping, and sugarcoating Mr. Ruto's misguided social media gang attempts to do by sponsoring all manner of hashtags, is that Mr. William Ruto is the chief commander of the abduction squad. Ĩndĩ o na ũu wĩ vo, ndongoi ii sya ũlei nĩsyathana kũalyũla ũtongoi wa Azimio, vala yu syendekethya ũla ũtwĩe Executive Director wa Azimio, Raphael Tuju, evetange ovisinĩ na mwanya ũũ yoswa nĩ Philip Kisia. Moalyũku ala yu mendekethw'a mbee wa kũvithũa kwa ĩsyĩtwa ya ngwatanĩo imbya ya ũlei mwaka ũkĩte, ngwatanĩo ĩla ĩkatũmĩka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Mr. Kisia's extensive experience in public service, private sector leadership, and community engagement makes him uniquely qualified to lead Azimio Secretariat as it transitions to an all-inclusive and progressive coalition. We shall obviously be unveiling our new coalition early in the new year. And so we are taking charge in the next year. Ndĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũyũmbe wa Kibwezi West, Mwengi Mutuse, nĩwasya kana ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua na anyanyae make ma vakuvĩ kĩũteti nĩmo matonya kwĩthĩwa maendeesye kũkũmba ene nthĩ kana abductions. Aineena, Mutuse nĩwaelesya kana ĩtambya ya Gachagua na anyanyae nĩ yĩmwe yĩendee na kũvaka silikalĩ ĩla yĩvo kĩko na kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wayo. Lina Mũsangi ena maũvoo. Oneena na andĩki ma maũvoo, mũyũmbe ũũ wa Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua, Mwengi Mutuse, nĩwaweta ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua e mũamba na anyanyae ma kĩũteti ta mo maendeesye syĩko sya ũtekany'a amũika kĩthitonĩ kya kwony'a Kenya kana ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto ta ũte mũseo no kenda Rigathi kwĩyosea nguma. Nimepata habari ambazo naamini ni za ukweli kwamba aliyekuwa naibu wa rais, Bwana Rigathi Gachagua, na wandani wake wa kisiasa wakifanya kazi na watu fulani ambao ni vibaraka wake katika serikali na wengine ambao walikuwa serikalini mbeleni, huenda wakawa ndio wanapanga mambo ya abductions, ndio waweze kuleta msisimko wa kuharibia serikali jina. Na nataka leo nimuulize Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais, aeleze Wakenya kama ni kweli anahusika katika mambo ya abductions, na kama kuna watu wanamfanyia kazi ambao wanafanya abductions wakiwa na nia ya kuitumia kuharibia serikali jina kisiasa. Kama ni kweli, atueleze, na kama si kweli, atueleze ni kwa nini kuna watu ambao wanafikiria kwamba anahusika katika haya mambo. Mutuse na ũla wathakisye mũtalatala wa mũng'uthũla kĩvĩlanĩ Gachagua, nĩwamwenda Gachagua kũelesya Kenya nĩkĩ wĩthĩĩtwe ũtwaĩĩsye syĩko ii sya ũtekany'a amũika. Kama Gen Z na kusema vijana wafanye maandamano haina shida, kwa sababu hiyo ni katika zile haki na demokrasia ambazo tumepewa na katiba. Lakini ni vibaya kupanga chini kwa chini mambo, kutumia watu wengine wakora, wanafanya mambo ya abductions, alafu unapinduka, ni kama mwizi. Mwizi anaibia mtu, anakimbia, anakimbizwa, anakimbizwa, akifika pale mbele anapinduka, yule ambaye ameibiwa wanasema ndiye mwizi. Kwamba ni vizuri watu wa Kenya wajue kwamba there is a high possibility kwamba huyu Rigathi Gachagua ndiye anapanga haya mambo, na akiyapanga, anapanga, watu wanakuwa abducted, wanaficha, alafu wanaitumia kisiasa ndio serikali ilaumiwe. Na tunataka Bwana Rigathi Gachagua atueleze kama ako na any role katika hizi abductions, na kama ako na role, tunataka serikali imchukulie hatua. Hakuna kiongozi yeyote, akuwe mkubwa, akuwe mdogo, ambaye ako juu ya sheria. Kwa hivyo, kama Rigathi Gachagua na tunapata hizi habari, yeye ndio anapanga, achukuliwe hatua za kisheria. Mũyumbe ũũ na ũla ũnyuvĩtwe na kyama kya Maendeleo Chap Chap eweta ta wĩna ũw'o ki kana Gachagua nĩwe ũkũtwaĩĩsya syĩko ii, na vala kwĩ sua maandamano ma kũleana na kũtekwa nyara kwa amũika matwaĩĩsw'e isionĩ mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya. Kulingana na habari tulizo nazo ni kwamba mpangaji akisaidiwa na wandani wake wa siasa na wengine ambao ni vibaraka wake katika serikali na wengine ambao walikuwa serikalini mbeleni, wale wanahusika katika haya mambo wanaongozwa, the highest responsibility lies with Rigathi Gachagua. Kwa hivyo, sitasema ingine, nishasema kwamba ni Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua atueleze mambo yake katika haya maneno ya abductions ni yepi, ndio nao Wakenya wajue ukweli. A part of the things that are stage managed, and that's what I'm saying, that there is a whole political strategy by Rigathi Gachagua to stage manage things that will make the government look bad. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwenda silikalĩ kumya ũelesyo wa ala meũtwaĩĩsya syĩko sya ene nthĩ kũkumbwa kũu, akyumanĩa na kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkũweta ta yĩtha yĩ mavĩtyo ĩkethĩa ĩitũmĩa mũvĩa wa ũseseĩ kũnyamaasya ene nthĩ. Mwangangi eweta ketha silikalĩ ndĩna kw'oko kwayo ũndũnĩ ũũ, nĩyaĩlĩte kwosa matambya ma kũmanthana na kwĩkĩa mbĩnĩ mbũlĩli ila syĩthĩwa iikonanw'a na kĩĩ. O ĩngĩ nĩwaweta ũndũ ũtawaĩlĩte na kũũngama nĩkwĩthĩwa wĩlikĩlĩĩla demokrasia. Ben Musa wĩ na maũvoo. Mmoja akisimama kule aongee kama anadharau Rais Ruto, I will be patriotic enough to tell him or her off. Aineenea ũmbanonĩ ũmwe isionĩ sya Matuu, Mwangangi nĩwenda silikalĩ kumya ũelesyo wa ala metha maitwaĩĩsya syĩko sya kũkũmbana kwa ene nthĩ kũu aisyumanĩa na kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkũweta ta yĩtha yĩ mavĩtyo mũno ĩketha ĩitũmĩa mũvĩa wa ũseseĩ kũnyamaasya ene nthĩ. Sasa tukimalizana na hao watoto wadogo, who will succeed us? Iko shida hapa, si ndio? Na sasa serikali ikituambia haijui ni nani, sasa inamaanisha maybe we have a clique of people or criminals doing this. But I think we need to do something here. Hii maneno ya watu kupotea lazima iangaliliwe. Mũnini ũyũ wa ngavana eweta ketha silikalĩ ndĩna kw'oko kwayo ũndũnĩ ũyũ, nĩyaĩlĩte kwosa matambya ma kũsyĩmana na kwĩkĩa mbĩnĩ mbũlĩli ila syĩtha iikonanw'a na kĩĩ. Na kuna kitu aliyekuwa naibu wa rais, na mimi nafikiri naibu wa rais, kwa sababu huyo ni yule alichaguliwa na yule mwingine was appointed. So kuna kitu imesema na naibu wa rais aliyekuwa Rigathi Gachagua, ya kwamba there could be a set security agency ama department ama clique imewekwa mahali, kazi yao ukizungumza yale, unaenda unashikwa na wewe unapotea, which might not be under the command of the normal structure of the security structure of this country. Lazima hiyo maneno iangaliliwe, because hatuwezi kaa kama nchi, nchi ambayo tunasema ni nchi ya demokrasia, ambayo kazi yake ni watu wakipotea, mtu akiuliza Mwangangi swali, mimi natumia inspectorate watu wetu pale, ati watu watahangaishwa. Hiyo haiwezekani. O ĩngĩ nĩwaweta ũndũ ũtawaĩlĩte na kũũngama na mĩtũkĩ, nĩkwĩtha wĩ ũtee na mĩao na wĩlikĩlĩĩla demokrasia. Lazima we be held as leadership to account. Lazima hiyo tuangalie, hiyo tunasema mchana usiku. Maneno ya abductions, it must stop and we must bring people to account. Wale wamekuwa wakifanya hivyo, ikiwa ni kitengo maalum imetengwa mahali ya kufanya hayo mambo, it must be disbanded and they must be brought to the book. If that is not the case, we want to see those criminals being arrested and taken to court. Let them be subjected to the criminal justice kutoka mwanzo mpaka mwisho. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩmeethĩiwe na ĩvinda yũmũ kũvalany'a ene nthĩ ala maendee na kũatĩanĩa maileana na Akenya kũteka wa nyara ĩseso yĩla yĩũkonanw'a na ũtongoi wa President William Ruto. Akenya nĩmesĩlile lelũnĩ mũnene wa Aga Khan Walk mayenda Akenya ala mateketwe nyara malekw'e, ala nĩ Bill Mwangi, Peter Mũteti Njeru, Bernard Kavuli, Gideon Kibet, na ũla wĩsĩkĩe ta Kibet Bull, na mwana-a-inyia wake Ronnie Kiplagat, na angĩ. Aa mewetwa ta moosiwe nĩ andũ matesĩwe. Seneta wa Busia Okiya Omtatah nĩ ũmwe wa Akenya ala mekũatĩanĩa vala wĩkiwe mbĩnĩ e na andũ angĩ nthĩnĩ wa mũatĩanĩo ũsu. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Tunavuka kwa maandamano ama tuvuki? Tunavuka! Maovisa ma volisi kana ũsesei mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩmasembany'a na ene nthĩ kana ala metwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo maileana na kũkũmbwa kana kũtekwa nyara kwa ene nthĩ. Seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah nĩwakwatanĩa na ene nthĩ aya kũtwaĩsya mĩatĩanĩo. Ala maovisa ma volisi na ma kũsiĩĩa wanangĩko mooneka maikwatĩanĩa kũlũlũmĩĩlya mũuo katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi. Na kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ, Seneta Okiya Omtatah vamwe na atetei kauta ma aki ma ene nthĩ kũkwatwa na kwĩkĩwa mbĩnĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ ũyũ wa Ilovi. The struggle continues. The struggle continues. The struggle continues. Vau ĩtina, Seneta Omtatah nĩathakĩtye ũkũlyo kotinĩ mũnene ayenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja, mũnene wa maovisa ma ĩsalũ kana DCI Mohamed Amin o vamwe na DPP Renson Ingonga maumĩlye aya mũonza maĩte mbee wa koti. Victory is certain. Victory is assured. Vaa maendee na ũkosoa vanene President William Ruto maimwenda amine maũndũ ta aya ala maendee na ũkũsĩwa vaa Kenya. Ta ũũ maikũlwa kũlekw'a kwa andũ ala mateketwe nyara kana kũkũmbwa na kũtwawa kũndũ kũtesĩwe. We are Kenyan youth. We are Kenyan youth. We are Kenyan youth. We are Kenyan youth. Katĩ wa ene nthĩ ala matesĩwe kana makũmbĩtwe na kũlea ũmanyĩka kũla maĩ nĩ Bill Mwangi, Peter Mũteti Njeru, Bernard Kavuli, Gideon Kibet na ũla ũngĩ wĩsĩwe ta Kibet Bull vamwe na mwana-a-inyia Ronnie Kiplagat. Na onthe me mũonza meweta ta mosiwe na andũ ala matesĩwe na kũvika oyu mayaaĩsa oneka kana kũkwatanw'a na endwa moo. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Mombasa nĩmalasimĩkie kũnyaĩĩkya amũika ala meyumĩlĩtye kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo maileana na kũkũmbwa kana abductions sya ene nthĩ na ila syĩthĩĩtwe iikonanw'a na ũtongoi wa President William Ruto. Aatĩanĩi aya na ala meyũmbanĩte Pembe za Ndovu lelũnĩ wa Moi Avenue Mombasa nĩmanyaĩĩkiw'e nĩ nguthu nene ya asikalĩ na ala menengetwe wĩa wa kwĩka kĩu kĩsionĩ kĩu, na kĩla kwa mavinda maingĩ kĩtũmĩkaa kũmbany'a andũ ala mena mĩatĩanĩo. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, andũ atatũ nĩmekiw'e mbĩnĩ na kũvingĩwa isesenĩ kana kĩsesenĩ kya volisi kya Central Police Station. Angelina Mose na maũvoo. Maandamano aa na ala meĩ ma mũuo maĩ na ĩtĩkĩlw'a o na vanini nĩ maovisaa ma volisi vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala meethĩwa maisembany'a na amwe ma amũika na ala mevangĩte maandamano aa maimasiĩĩa kwa kĩla nzĩa. Polisi wamepiga vijana, wamewaumiza, wamewadisperse, na vijana hawana shida na mtu yoyote. Ni maandamano ya amani, wanasisitiza kuwa walioshikwa kiholela waachiliwe, na tuna confirm watatu watoto wa kike wameshikwa, wako pale Central na wamevunjwa, mmoja amevunjika bega, mwingine amevunjika mguu, na hatujui hali yao ilivyo, wanataka medical attention. Polisi hawajali, wanasema order from the above. Sisi tunasema vijana wasiogope, watu wajitokeze kimasumasu, manake nchi ni yetu, nchi si ya wanasiasa. Tusipoongea sisi, Nani ataongea? Andũ atatũ nĩmavikĩie kwĩkĩwa mbĩnĩ na kũsiwa kĩsesenĩ kya volisi kya Central, vala kwĩanana na amwe ma atetei ma haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, makwete kana maĩ na mayũmĩsye nĩ kumana na maandamano aa. Hatutanyamaza, tuta make sure tumeweka pressure na njia zote za kisheria na kuhakikisha kuwa wale wote waliohusika kuwachukua wale vijana wamefikishwa kizimbani na wamechukuliwa hatua za kisheria. Vile vile twataka, hatuombi, twataka wale vijana waachiliwe haraka iwezekanavyo, na hata ikiwezekana international community pia ingilieni jamani, hizi vita si vidogo. Huyu Ruto, mzaa mzaa utumbua usaa, yeye acheki na watu, amesuspend katiba, ndio maana anapiga vijana, ndio maana wanawachukua, ni kama yeye ana watoto. Hatutanyamaza kama wakereketwa, tutajitokeza na tutafanya njia zote ili tu make sure kuwa haki imetendeka na maandamano iko. Comrades power! Ĩngĩ nĩmaumanĩa vanene kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa amũika aa kwa kũtwaĩsya maandamano na ala nĩ aki yoo kũsukumĩsya syĩko sya ene nthĩ kwa nzĩa itakũeleeka. Nĩmawete kana kĩĩ kĩivikĩe kũmatũnga ĩtina nthĩnĩ wa nzika yoo syoo sya kũtwaĩsya maandamano kĩla wa kwambĩlĩlya kũsukumĩsya kũũngamw'a kwa syĩko ii. Kama rais amesuspend constitution, hususan Bill of Rights, chapter 3, atuambie. Kitu tunataka kusema ni hivi moja, kuwashika hao vijana ama kuwaabduct kinatupatia motisha, tunarudi barabarani vilivyo. Sasa tumewacha mambo ya holidays, tunarudi barabarani. Tunasema wale vijana ni watoto wetu. Ikiwa wamepost kitu katika social media, kuna njia ya kuwachukua na kuwapeleka katika police station na kushtakiwa. Lakini kuona kwamba polisi wana behave kama criminal gangs ni swala ambalo limepitwa na wakati. Watoto wetu wameabductiwa, hawana hatia ambayo wametenda, na tuna demand hao ambao wana abduct, kwa sababu polisi wamekana. IG Mr. Kanja alikana pia. President amesema ataacha. Hii maneno ya ata, ata, hatutaki. Tunataka ya ame. Hatutaki mambo ya past, ya future, tunataka mambo ya saizi. Stop abductions in Kenya, hashtag Ruto must go. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee, mũsyĩ ũmwe kuma Ng'eng'eta Mũmbũnĩ ya Ĩũlũ, Ũkamba wa Masakũ nĩwenda ũtetheew'e nĩ mĩvĩa ya kĩsilikalĩ kũthiana na kũmanya umo wa kĩkw'ũ kya mwana woo ũla watwawa sivitalĩnĩ wa Mũtitũnĩ Level 4 kũtonywa singano wa nzanzo, na ĩtina wa ũtonywa aatiwa nĩ thayũ. Kwĩanana na ĩthe wa mwana ũũ, Daniel Kioko, nĩ kana mwana ũsu aetwe e mũima sivitalĩnĩ ate na mathĩna o na amwe, ĩndĩ ĩtina wa ũtonywa singano ũũ wa nzanzo aatiwa nĩ thayũ atwaĩtwe mũsyĩnĩ. Ũndũ wĩ vo, mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩwaelesya kana nũkũtetheesya nthĩnĩ kwa ũkunĩkĩli ũsu nĩ kana ũw'o ũmanyĩke na asyai asu maikwata aki. Daniel Mwongele na maũvoo. Kĩĩo kĩna tei na kĩthiki nĩkyeekũmbĩla ene nthĩ sivitalĩnĩ ũũ wa Mũtitũnĩ Level 4. Asyai aa Daniel Kioko na mũka wake maiseng'a nĩkĩ mwana woo ũla maetie e mũima sivitalĩnĩ ũũ kũtonywa nzanzo ila itonyawa syana mĩĩnĩ ĩtatũ ũtiiwe nĩ thayũ. Kavika na wesethĩa ũndũ karĩ ketawa no inya tene kaka respond. Kayũ respond. Ĩĩ. Na ĩndĩ katũngwa va. Ninyomae wa kana kũketiwe. Kana kakwa kayĩĩ kawau. Na nĩna woo ta mũsyai. Nũndũ keũkĩte ũtonya singano. Ũla kakũna katonyawa ĩvinda ya myei yaendanga ũu nũndũ kasyaĩtwe mwei wa nyanya. Asyai aa yu maelesya kana mwana ũsu aetiwe sivitalĩnĩ masaanĩ ma kĩoko kũtonywa nzanzo ĩsu e mũima ate na mathĩna o na amwe, ĩndĩ ĩtina wa kũtonywa nzanzo ĩsu na ambĩĩsya ũsyoka mĩsyĩnĩ, akwatwa nĩ vyũvĩ ya kĩtai na aendee na ũtũngwa sivitalĩnĩ ĩngĩ kwĩsw'a nĩ kyaũ kyathi naĩ avatiĩwa nĩ thayũ. Wang'eng'eta. Na nĩ vaa Mũtitũnĩ sivitalĩ level 4, nĩnaete mwana wakwa clinic ateew'a naĩ. Na nĩwooka atonywa singano, o ila sya kawaida syana itonyawa, na ndavika mũsyĩ asitĩwa. Na timũtũnga vaa nĩweetwa tei nake. Nĩngwenda haki ya mwana wakwa, nĩwe mwana ũla nĩ nake. Nĩngwenda silikalĩ ĩndetheesye nĩkwate haki ya mwana wakwa. Yu meenda mĩvĩa ya silikalĩ ĩmatetheesye kwĩka ũkunĩkĩli na ũw'o kũmanyĩka na matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao kwoswa. Kwakya naneena na inyia, na naneena na ĩthe, na ala me vu namea, mambĩa atĩ twaa kana clinic o ũndũ kaendaa. Na yu nĩ wĩanĩ ndithũkũma, nakũnĩwa simũ nĩ mwĩsũkũũa Ambĩa, "Semba ũke vaa sivitalĩ, kana kakwa ĩkaetonywa singano na nĩkakw'a." Kĩndũ kĩla kĩendee kyaĩle ũsiw'a nesa, kĩkamanyĩka ĩ kyaũ? Nũndũ kana kayĩĩka ũu, na kana ĩla koka katonywa singano kawaa, na ũla wakatonya asemba aa. Na wĩa ũendeeye, wesa ĩthĩwa na maikũnũ tondũ, na wĩa waendeea wa vaa sivitalĩ. Namo ala nĩ namo masya, syana syakwa syasya, "Kana kaitũ katonya ũthela ata?" Nĩvo meew'a woo. Sivitalĩ, ũla waĩlĩte kũũngamĩa postmortem nũũ? Ngalama ĩla tũũlika tĩnengwa nũũ? Ona ũu wĩ o vo, director wa maũndũ ma ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Katũa, nĩwaelesya kana ndawa syonthe sya nzanzo nĩsyooswa na kũthi kwĩkĩwa ũkunĩkĩli na ikĩĩthĩsya ene nthĩ vai ĩvia yĩtiwa ĩũlũ wa yĩngĩ nginya vala ũw'o ũũmanyĩka wa nĩ kyaũ kĩendeeie na mwana ũsu atiwa nĩ thayũ. Naitũ twanengwa ũvoo ũsu kuma Masakũ nĩtũkie mĩtũkĩ. Na yu twavika twekala nthĩ, asyai, andũ ma mũsyĩ ũsu, o andũ ma DCI, na polisi, na matakĩtalĩ ma vu mũtitũnĩ, na ithyĩ twĩumĩte kaũntĩ, ithyonthe twetĩkĩlana nũseo mũtalatala ũla waĩlĩte kũatĩĩwa ũkaatĩĩwa, nĩ kana tũmanye nĩ kyaũ kĩĩkĩkie. Nũndũ nzanzo ĩsu no yĩtonyetwe syana ingĩ mbingĩ, na tũinew'a kana ve kamwe kangĩ eka kau kakwatiwe nĩ ũndũ. Kwoou twanengane nzanzo syonthe ila syĩ mũtitũnĩ, sivitalĩ ya mũtitũnĩ syonthe syathi kwa silikalĩ ikachunguswe kana syĩ na thĩna. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma sivitalĩnĩ wa Mũtitũnĩ Level 4, Mamako, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, Ann Paul, ũla nĩ mwaitũ ndiwa vamwe na mũsyĩ wake kuma ndũanĩ ya Kwale, wodinĩ ya Mitaboni, Kathiani nĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩmaendee kwĩkala na wia mwingĩ ĩtina wa mwĩsilĩlw'a ũmwe na nguthu yake kũendeea na kũmatelemya mĩsinginĩ ya ngusanĩsyo sya kĩtheka. Kwanana na andũ ma mũsyĩ ũũ, o vamwe na atũi, nĩ kana mũndũũme ũsu ene ĩkoani yĩ kotinĩ ya ũtemanga mĩtĩ kĩthekanĩ kĩla kĩũwetwa ta kya mwaitũ Anna, na ĩtina wa kwĩkĩwa mbĩnĩ na kũlekw'a, atothokeie mũsyĩnĩ kwa mwaitũ Anna na kũweta kana nĩwaĩlĩte kũthama kuma kĩthekanĩ kĩla kĩ na ngusanĩsyo. Boni Mũtisya nũkũtũelesya. Mwaitũ Anna Paul aelesya ona kwĩthĩwa vai ĩkoani yĩendee yĩ kotinĩ kũkony'a kĩtheka kĩla kĩ kĩsionĩ kyake na ũkũweta ta kyake, ateo vethĩĩtwe amwe ma ene nthĩ maendee na ũmũnyamasya na kwenda ũmũvena kĩtheka kĩĩ. Oyo na amwe ma maandĩko mekwonany'a kana kĩtheka nĩ kyake, ateo ndanamba ũkwata mavalũa kana title deed sya kĩtheka kĩĩ. Nĩkyo nĩnaũwie na mwana ũsu ũkwĩtwa Richard. Nĩwe ũnookie andemangĩa mĩtĩ nthĩnĩ wa kĩtheka. Na ayũka ũtemanga mĩtĩ, kĩtheka nũnasya ati ti kyakwa. Na nĩ kyakwa, nĩkĩwĩte na saii sya ndiũa. Nĩwe wĩkĩĩte na nyinya wake na mwana-a-inyia. Aya, kĩtheka kyukyu, mũtumĩa akwa ĩla weetiwe, ve ĩthangũ yĩla wonanĩtye nasya yĩende yĩkaetwe, watũnengie syĩndũ sitũ, nathi eekĩa saii we mwene. Kwoou ĩla ũnatemangie, nĩtũnaendie kwa andũ ma forest, na voka vasiw'a na tatala. Wia mũnene wa ene nthĩ aya na atũi maana nĩ kwĩthĩwa ũla ũsikatĩtwe eonza aendee na ũsila ĩkoani yake, na we na anyanyae make methĩĩtwe maendee na ũtelemangya Anna na mũsyĩ wake. Kĩya kĩtheka kĩĩ, kĩĩ matemangie mũindo, o na atũi onthe nĩmesĩ kana ti kyo. Kwoou yu Anna ĩndĩ ambĩĩa process ya mĩtĩ yake, kwenda ũkũlya mĩtĩ yake, nũndũ mĩtĩ yake nĩyeekie ata. Nĩw'o kũnatw'ĩkie ĩndĩ yu na prosecutiwe nũndũ nĩwatemangie mĩtĩ ĩte kĩthekanĩ kwake, yĩ kĩthekanĩ kwene. Ĩla nalekilwe, nĩmanookie mambĩĩa ũthreaten family ya ndiwa ĩno ya kĩveti kĩĩ ndiwa. Manatw'ĩka ona ve ũmwe ũnakimiwe na mũtĩ, mũtĩ ndũneemũvikĩla keka ndanaĩ mĩtũkĩ wĩthwa namũkwatie. Na ĩvinda yĩngĩ no mavoĩte syana isu. Kwoou yu manakoma vaa, namo nĩmaneetisye ũtethyo ĩngĩ mĩũmbũnĩ. Asikalĩ ma mĩũmbũnĩ nĩmanookie. Manooka manalilya kyaũ kĩendee. Asikalĩ ma mĩũmbũnĩ mooka malilya kyaũ kĩendee. Matavw'a o kĩla kyaendeea. Namo mamaelesya kĩla kĩendeeie namo ovisinĩ woo. Kwoou yu tivo ĩ, tivo mũndũ ũla wĩ Anna ĩ, na andũ atũi ĩ, na iveti yu takwa. E ndiwa, na ate kĩndũ kya mũndũ. wĩ nakyo. Ethurumĩwa nginya ĩndĩĩ na kĩla kyake. Yu ethurumĩwa na kĩla kyake, ndeũvena mũndũ. Kĩla kĩumo kya atũi na anyanyae make nĩ kwĩthĩwa ona ĩtina wa mwendwa wake ana kwĩtwa vataĩ na thĩna ona ũmwe. Ateo yu nĩndĩ vambĩĩie kũmbĩlwa mathĩna maisũka kana ve amwe mena wendi wenda ũvena ndiwa kĩtheka. Paul ekalaa na mũsyĩ wake, na ndaatia mũsyĩ wake wĩ nza wa nyũmba syake. Ĩtina wa kĩkw'ũ kya Paul, athikiwe nesa, na andũ ma mũsyĩ wa Paul nĩmaetie ĩthangũ yĩyĩ, yĩla yonanĩtye kyonthe kĩla kyaĩlĩte syana sya Paul. Yasainiwa nĩ syana sya Paul, ve compound ĩla ũtwĩe, ve mĩũnda ĩtatũ, ve piece of land ĩla yĩ ũiĩnĩ, ve plot ĩmwe, ve 65 feet mbilo kwa Mũsyoka, ve plot yandĩkĩtwe 42 feet times 137 feet times 39 mbilo kwa Paul, na ve piece of land bought from Kethi Malei, na plot ya 20 times 115 plus 37 feet ũiĩnĩ kuma kwa Dishon. Ala manengiwe ĩthangũ yĩĩ na masaini syaĩ syana sya Paul, ana mũthike Paul, ũla nĩ mũka wake, Nicholas wa Paul, Mũthĩnza Paul, Ben Paul, Robert Paul, Lilian, ũsu nĩ mwĩĩtu wake, na Faith nĩ mwĩĩtu wake. Na ana asaini na ĩtheo vaandĩkwa ve mũũnda between Mutiso plot, 42 feet times 137 feet times 39 feet, and a piece of land bought from Kethi Malei by Mr. Paul Ngao, na nzĩa ya 10 feet ya survey ĩla yĩsĩlĩte vuvu. Kwoou ithyĩ kĩla tũũkũlya, tĩkũlya ana Paul na syana syake manewe syĩndũ isu manengiwe nĩ kĩmũsyĩ kyoo, mamasainĩa, na kĩla kĩngĩ tĩkwasya ta atũi, vaitonyeka syana sya mũndũ ikatw'ĩkĩka no syende kũawa ĩ famĩlĩ ĩmwe. Nĩwĩthwa wonekile tĩ nyũmba tũkomete. Aũme asu matũvenaa kĩtheka mooka. Mambĩĩa kũete vuruka mũsyĩ, makuĩte mĩtĩ. Na ũmwe ambĩkya mũtĩ. Kwanza ĩsawa ngima, lakini asemba. Na ũkũlyo nĩ kwĩ silikalĩ kũsimana na ala maendee na ũmatelemangya kana kũmathĩny'a ĩvindanĩ yĩĩ maendee na eteela ũtwi wa makoani ala me kotinĩ. Kĩsionĩ, twĩ na woo mwingĩ, na nyie ngũneena ũu nĩ na woo mwingĩ ki. Nĩkĩ? Nũndũ syana sya Paul nitatĩte ũsembethw'a nĩ andũ, na tĩsaanĩw'a ethĩwa o na iveti no syũke kũsingila mũsyĩ wa mũndũ ithurĩte nĩ andũ, iveti isu syo no sisyaĩte. Kwoou ithyĩ tĩsyaĩte na tĩĩw'a tĩteĩsaũmĩĩsya kĩsionĩ, kĩla mũndũ ekae kĩla mũsyĩ ũndũ vaĩlĩte. Etha vaikũka mũuo, tũtavyei, tambate maovisi asu mambatĩka, tiende ithyonthe ta atũi ũndũ mũtwene tĩvyana, twende tĩkakũlya ĩ, ũthasyo wa nyũmba ĩno waumĩlĩĩla va? Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, eka twambe ũsũthũmũ mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Nenda ose ĩvuso yĩĩ nende ene nthĩ ma Masakũ, Akamba onthe kũla maĩ, na andũ onthe ma Kenya, Christmas nzeo, na mwaka mweũ wa 2025 wa maendeeo na wa kwendana. Nasye ĩvindanĩ yĩĩ twĩ na ĩvinda yĩĩ ya Kĩsimisi kwa mũndũ yeyote ũtwaĩte ngalĩ, otw'ĩka akuĩte ambilia kana o mĩio kana atwaĩte o ngalĩ yake, tafadhali tũikatate tũnyw'a na tũitwaa ngalĩ. Tũikatate kũtwaa ngalĩ wĩse ĩthĩa nũthũkũmie wanoa na ũilika ngalĩnĩ ũtwae. Tũtwae ngalĩ twĩ na uangalifu mũnene nĩ kana tũvike kũla tũendete na tũisyoka kũla tũendete na tũikaatarisye maisha ma andũ angĩ ĩla tũtwaĩte ngalĩ. Kwondũ witũ nĩkũsyaĩtwe mwana, nĩtũnengetwe mwana mũndũ mũũme, na ũsumbĩko ũkeethwa kĩtuonĩ kyake. Nake syĩtwa yake akeetwa Ũsengy'o, Mũtai, Ngai Mwene Vinya, Ĩthe wa tene na tene, Mũnene wa Mũuo. Mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩtawa Faith Nthenya, mũandĩki na mũsomi wa maũvoo, na ninyie ngakũetea kĩlungu kya ũiiti. Nĩkũendeea Kĩsimisi kĩseo, na mwaka mweũ usũĩwe nĩ ũathimo, ĩla nĩ Merry Christmas and a Happy New Year 2025. Mwaka nĩwathela twĩ ũsũvĩonĩ na mateinĩ ma Yeova. Nĩ mwaka twambĩĩe o nesa, wetha na maũmũ twasonga, ĩndĩ twavika mũthya, Yeova atũtethya, na yu nĩvikie ĩvinda ya masikũkũ. Na kuma kwakwa nyie Erastus Kĩthũkua Nzomo, tũkomana nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, na o ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, tũkaneenanĩa ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ũteti, tũkaka mbaĩ yitũ ya Mũkamba, na tũkamanya ũndũ nthĩ yitũ ya Kenya yĩendee kĩla wakyumwa kwambĩĩa mwendonĩ wa saa 3:30. Na yu nũndũ ĩvinda ya masikũkũ nĩvikie, nĩosa mwanya ũyũ nĩkwende kĩsimisi kĩseo kya kwaĩla, na ĩndĩ mwaka mweũ wa kũtema na ithoka. Na lilikana, twĩlika mbokanĩ sya sikũkũ, tũikolwe nĩ kana mwei wa mbee nĩwũkĩte, na tiũvĩsĩ ũndũ mwei wa mbee kwĩthaa kũilyĩ. Kwoou tũlike sikũkũnĩ twĩsũvĩĩte, na ĩndĩ ala twĩ malelũnĩ twĩkĩĩthye kana nĩtwaatĩĩa mĩao ya malelũ nĩ kenda twĩsũvĩane na mbanga kavindanĩ kaa ka masikũkũ. Kuma kwakwa, a Merry Christmas and Happy New Year 2025. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũithi nthĩnĩ wa maũvoo manene ala manekĩkie mwakanĩ ũũ wa 2024 kumana na muutĩa wa maandamano ma mũika wa Gen Z na ũneenany'a mweũ kũkonĩa ũtongoi wa nthĩ ũla wambĩĩe mweinĩ wa thanthatũ. President William Ruto kwa ĩvinda ya mbee ĩtina wa myaka 2 ũtongoinĩ wake nĩwavutie wĩa maminista make onthe na kũtangaasa vata wa nzeve nzaũ ya ũtongoi. Mawalyũku aa mayĩnũkya mũsyĩ amwe ma maminista matesĩ maikakwata mwanya ĩngĩ kũsyoka nzamanĩ nzaũ ya maminista ĩla kumana na ũneenany'a wa silikalĩ na mũtongoi wa ODM Raila Odinga. Maminista aa eũ mananyuviwe ve anyanya ana ma Raila nthĩnĩ wa amwe ĩndĩ ala ĩndĩ maminista aa mananyuviwe ve anyanya ana ma Raila nthĩnĩ na kũtia amwe ma maminista nzamanĩ ngũũ ta Mũwandu Penina Malonza matena mwanya silikalĩnĩ nzaũ. Benjamin Mwaka nĩwatũthianĩa livoti. I dare you to try that. Ĩtina wa kĩuutani kya maandamano ma mũika wa Gen Z nthĩnĩ wa mbee wa kaũntĩ 30, matukũ 25 ma mwei wa thanthatũ ma mwaka ũũ wa 2024 makatiala mavukunĩ ma historia ta mũthenya ũla vinya wa ene nthĩ ma Kenya woonekie ndunia nzima ĩtina wa maandamano aa kũtũla na mũika wa Gen Z kũlika myakonĩ ya mbunge na kwananga malĩ. Na nĩ kumanwa na muutĩa ũũ, President William Ruto nĩwalasimĩkie kũmantha nzĩa sya kwĩthukĩĩsya na kwĩtĩka kĩoo vamwe na maũnungunĩsyo ma mũika ũũ na kũtangaasa kũvunzya nzama yake ya maminista, aimenũkya mũsyĩ maminista make onthe nzamanĩ yake ya mbee ta president. I have today, in line with the powers given to me by Article 152(1) and 152(5)(b) of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya. Minista ũmwe kũthi ũngĩ, kĩla ũmwe aivutwa na kwĩnũka, mevo amwe ala nĩ anyanya ma vakuvĩ ma president, ĩtina wa ene nthĩ kwĩthĩwa mokĩlĩtye kĩĩo kĩnene kana atetheesya aa ma president kwa nzĩa mbingĩ maĩ mamĩie mbya. Why don't we pass a law in Kenya for lifestyle audit, so that every one year after office, we can do a lifestyle audit of every person who is holding public office? Ndio isikuwe Kipchumba peke yake anaonwa kiatu gani amevaa leo, shati gani amevaa siku gani. Ikuwe an orderly public position as a country where everybody goes through a same simple system. Ndio sasa tuseme, usivae saa yenye inapita pesa ngapi, usivae kiatu ya kiene, shati yako isikuwe mrefu kuliko kupita hapa. Then we will, all of us as public servants, follow that position. Kĩvũthya kyaingĩva kũla kwĩ ene nthĩ, ũlũsani wongeleka vamwe na kũemwa vyũ kũmũtaa mũsumbĩ ũndũ maũndũ mailyĩ kũũya ground. I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history. O namo elĩ ala maumĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Daktari Alfred Mutua na Mwandu Penina Malonza, mayavĩtwa nĩ ĩthoka yĩĩ, mailasimĩka kwĩnũka mũsyĩ vate tei. O na ũu wĩ o vo, ĩthoka yĩĩ yamũtialya mũnene wa makũvoyanĩ, Inspector mũnene wa volisi ĩvindanĩ yĩu, Japheth Koome, ũla mũsukumo wa kũmũvetanga waĩ ũnambĩĩa kumanwa na ikuũ mbingĩ sya ene nthĩ maandamanonĩ aa ma Gen Z. The feeling across the country is that there still exists an atmosphere of fear that makes it impossible for people to speak freely. Ruto must immediately fire the Inspector General of Police, the Nairobi Police Commander, and apprehend all police officers implicated in the murders of the over 200 innocent Kenyans in peaceful protests since last year. Na ĩtina wa syumwa mbũthũ, ũneenany'a imbya nĩwambĩĩie wa kũseũvw'a kwa nzama imbya ya maminista. Nzama nthanthau savalĩ ĩĩ na ateti ma kyama kya ODM na anyanya ma vakuvĩ ma Raila Odinga nthĩnĩ, na ĩvindanĩ ya ũtangaso ũũ wa maminista eũ, o ta wathonĩ wa President vau ĩtinanĩ, anini elĩ ma mũtongoi wa kyama kya ODM, Ali Hassan Joho na Wycliffe Oparanya, mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM ĩvindanĩ yĩu John Mbadi, na ndongoi ya ala anini mbungenĩ Opiyo Wandayi, onthe nĩmanyuviwe na kũnengwa mĩvĩa ya vata silikalĩnĩ ta ũla wa kĩnandũ na mũvĩa wa mwaki na mauta, yaani energy. During the past month, I have made effort to keep my promise to engage in extensive consultations with leaders from diverse sectors, both public and private, with a view to constituting a broad-based government powered by an inclusive bipartisanship that will accelerate and turbocharge the radical transformation of not just our economy, but also our country. More than ever, it is clear that we are fully united by a shared devotion to secure a prosperous Kenya that serves all of us. Ateo nĩ moalyũku aa imbya ma silikalĩ ala maatiie amwe ma maminista nzamanĩ ya mbee ya President William Ruto mate na mwanya wa kũsyoka ĩngĩ. Ĩthoka yĩĩ yĩmũvalũkĩla Mwandu Penina Malonza kuma Ũkamba. Ateo Daktari Alfred Mutua nĩwavanikiwe kũsyoka ĩngĩ silikalĩ nene ta minista mweũ wa ũthũkũmi, yaani public service. Kũka kũvikĩa ũmũnthĩ, nzama ĩĩ yĩinamba kwĩkwa moalyũku ateo mwanya wa minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ nĩ mũthei. Ĩtina ũla ũnaĩ minista Professor Kithure Kindiki kũnyuvwa nĩ President William Ruto kũtw'ĩka mũnini mweũ wa President, kwosa mwanya ũla ũnaĩ mũnini wa kelĩ wa President Rigathi Gachagua na ũnavetangiwe kuma ũtongoinĩ. Hapa inaitwa nini? Watu ya Kondele. Oh. Oh. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Hapana, hapana. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Eh? Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa, nitawashtaki kwa Baba. Na mkizidi, nitawashtaki kwa Mungu. Na yu kũka kwa maminista aa eũ vayaĩ na ndĩĩ yaĩ lasima onake inspector mũnene mweũ wa volisi anyuvwe, vala yu ũla waĩ mũnini wa Koome, Douglas Kanja, nĩwe mũnene mweũ wa volisi. Douglas Kanja Kirocho. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Aka ala makwatĩĩe myanya yĩ kĩvathũkany'o ngwatanĩonĩ ya aka ya maendeleo ya wanawake nĩmendeka maiketĩkĩle kũtũmĩwa nĩ atongoi ma kĩũteti na kũvuĩa wana waanĩko na kũnyaĩĩkya ndeto sya ũvũngũ. Wĩtano nĩ kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Francisca Mutinda, ũla waelesya kana amemba nĩmaĩlĩte kũatĩĩa mĩao ya ngwatanĩo ĩĩ ya maendeleo ya wanawake. Daniel Mungela ena maũvoo. Mwene kĩvĩlo Francisca Mutinda ndaneena na vilingi wa maũvoo ĩvindanĩ ya ũmbano wĩ mwanya na aka ungu wa ngwatanĩo ĩsu ya maendeleo ya wanawake, nĩwaelesya kana aka ala makwatĩĩe myanya yĩ kĩvathũkany'o ya ũtongoi ungu wa mwavuli ũũ wa maendeleo ya wanawake nĩmaĩlĩte kwĩvathana na ateti na kũtaĩĩsya wĩa woo maatĩĩe mĩao ĩ katibanĩ ka ngwatanĩo ĩno ya maendeleo ya wanawake. Aya, twĩ o vau nĩnakũlya aka ma maendeleo vala maĩ onthe, kĩla ward twĩ na aka 10, nĩmwĩsĩwe mwĩ elected leaders, na mũiketĩkĩle kũtũmĩwa na andũ ma siasa kũthotheea kaũ, ndeto nthũku, na kũkita ũtongoi ũla ũendee. Mũndũ akũne wĩa ũla wake, o naku wata wĩ elected leader wa maendeleo anawake, we ũna katiba kaku ĩkaũnengete wĩa ũla waku wa ũthũkũma. Tienda ũkwĩw'a mbarazani wĩtetea maũndũ ma syana, wĩtetea maũndũ ma aka, wĩtetea maũndũ ma andũ ala akũũ, wĩtetea maũndũ, na ti kũkita, mũndũ akĩtaa ũkũlya positively. Na akũlya nũsũngĩawa nesa. Vai vandũ ve kaũ vaendeeaa maendeeo. Yes. O na kwaku nyũmba wakwatya kaũ, vai kĩndũ kĩendeeaa vo. Lead by example. Yes. Ũndũ wĩ vo nĩwakanie ateti ala meenda ũlikĩĩla na kũete waanĩko katĩ wa atongoi ma maendeleo ya wanawake, na wete kana kwa oyu atongoi na amemba nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa na ndaĩa kwa ũtongoi wa oyu wa silikalĩ, na etha ve vandũ veũkosoa, makatũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte vate kũkĩlya waanĩko kana ĩvyũvĩ ya kĩũteti yĩtaĩlĩte. Mũndũ ũla wa siasa ũkũtũmĩa maendeleo anawake ta kĩkĩlĩlo, a express mavata make kana tĩmwĩa nĩtamũlea syĩtwanĩ ya Yesũ. Kĩtumi nĩ kwĩthĩa we ethĩa no mũtongoi, ew'a ata ĩla ũendeesye wĩa wake aithokowa, ũkethĩa wĩa wake ndaũtethya nesa? Ethĩa wĩ mũtongoi wendete maendeeo, ete. The ethos of maendeleo anawake doesn't allow, even give permission to any woman to insult another one. Yes. Yeah. By so doing, you are denying the women their rights to be led by other women, and it is our time now as women to acknowledge the leadership of women. And Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Saa 4 na ndatĩka 15, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Sharon Mwende, tũkwenda ũtukũ wa kwaĩla.